Pnawn da, croeso i'r oedfa pnawn yma. Dan Ofal Meirion, ni wedi gwerthfawrogi siliau diwetha ac o'n i'n meddwl bod yma y pnawn yma, y thema ni wedi bod yn clywed dros y 2-4 wythnos diwetha am ysgyniad Iesu Grist a cael atgoffa hefyd o'r llyfrau yma. Nath Gwyn bregethu 4 pregeth fan hyn, ôl yn 2010 fi'n credu yn y heglwys ni. Ac mae mannau eraill a gyfodd y llyfr i gyhoeddi yn 2018, mae copi Saesneg i gael hefyd. A ni'n gweld mae rhyw 34 copi ar y silff yna. Felly ni'n rhoi'r llyfrau yna hefyd yn y blaen. Ewch y copi gyda chi i gadw'r peth yma yn y meddyliau ni a parhau i fyfyrio arnyn nhw. Mwy o gwpiau hefyd wrth gwrs, oedd Rodri sôn bore yma yn gwaith Christian Institute, felly ewch a taflenni gyda chi i wybod mwy am y gwaith yna glywon ni amdano di Mawrth diwetha. A wedyn gyhoeddiadau yr wythnos sydd o'n blaen ni, mae'n wyliau i rai. Mae cwrgweddi fan hyn nos Fawrth. Y clybiau wedi dod i ben am y flwyddyn. A diolch i bawb sydd wedi bod wrthi gyda'r gwaith yna. Casgad y mis, fel chi gweld ar y sgrin, gwaith Lydia Adams. Felly mae'n dod i ddiwedd y mis, ond mae fideo gyda ni byddwn ni'n chwarae yn nes mlaen yn yr oedfa i atgoffa ni o'r gwaith yna, fe bod ni'n chi rhoi yn feddylgar. Chwaer Lydia, sef Lois, mae gormod els yn y teulu yna. Lois, ni'n cofio amdani hi yng Ngwyl y Gelli, sydd wedi bod dros y dyddiau diwetha ac yn parhau am rei dyddiau gwaith o Efengylu yn yr Hei Festival. Ac jyst coeddi wedyn, un peth ola, mae yna daflen yn blaen hefyd, Gwydion wedi sôn am y gwaith Eisteddfod, byddai'n dda gwybod pwy sy'n gallu helpu ar pa ddyddiau, felly os ych chi wedi cynllunio ymlaen i'r haf ac yn gwybod pryd chi'n rhydd, os newch chi roi enw ar y daflen os chi'n gallu helpu gyda'r gwaith, gyda'r babau llymudiad yn y Steddfod. Sy'n nesaf, ni'n disgwyl i gymryd 2 oedfa os dyw e'n mynd y parch, Leith y Monday, gafodd i ordeinio yn ddiweddar, ni'n edrych mlaen i glywed yn Nharwen i wythnos nesaf. Gadewch ni weddio. Diolch i ti o Dduw ein Tad bod gyda ni'n sydd yn eiriol droson ni. Ac ni'n diolch i ti am yr arglwydd Iesu Grist, bod e wedi mynd i'r nef, i ymbil ar yn rhan ni. Ni'n diolch i ti am cysur a'r her hefyd, be ni wedi clywed dros yr wythnosau diwetha. Diolch bod y clychau yna'n canu, achos bod yna faddeuant pechodau, bod ni'n gallu dod i dy bresenoldeb di. Ac ni'n diolch i ti arglwydd am y gwirioneddau yma, ac ni'n gwyddio bydden nhw yn real iawn i ni, yn fwy real na unrhyw beth arall, bod yn golwg ni nid ar y pethau welir, ond y pethau ni ddim yn gweld, a bod ni yn gwybod i sicrwydd bod yr arglwydd Iesu Grist ar ei orsedd nawr yn y nef. Ni'n dod nawr i dy addoli di, i ddweud y fod ti yn werthfawr ac yn heiddi dy ganmol. Ni'n barod iawn i ganmol pobl eraill, canmol pob math o bethau, pob math o brofiadau, ond ni'n dod nawr gyda'n gilydd i dy ganmol di a dweud y fod ti yn deilwng o fawl ac yn deilwng o'n bywydau ni. Helpa ni nawr, yn diolch bod yna eriolwr arall wedi rhoi hefyd, yr ysbryd glân ar waith. Gwyddio nawr, byddai'r ysbryd ar waith yn ein calonau ni, mwyn dyrchafu enw Iesu Grist, a bod ni'n gweld i agoniant ac byddai rai o'r newydd yn dod a plygu i'w arglwyddiaeth dros ei bywydau nhw, hyd yn oed heno nawr. Bydd gyda ni, bydd gyda Meirion wrth y fe'n harwen ni, yn gwyddio bydd y cyfan sy'n digwydd yma yn gymeradwy yn dy olwg di. Amen. Wel, un o'n breintiau wrth ganu yw cyhoeddi. Ac dyna i ni'n gwneud yn yr emyn gyntaf. 30 yn yr atodiad, Iesu yw'r ior. Y creawdwr, y cynhaliwr, concrwr, angau, y groes. Ac wedyn yn y bennill ola, wrth iddo ddychwel.
plyg pob glin o'i flaen. A dyna yn thema ni heno, ail ddyfodiad Iesu Grist, y godwn i ganu. Wel, i ni'n troi at llythyr cyntaf Paul at y Thessaloniaid. Llythyr cyntaf Paul at y Thessaloniaid ar bedwaredd benod, ac i ni'n dechrau darllen yn adnod 13. Yr ydym am i chwi wybod, gyfeillion, am yr rhai sydd yn huno, rhag i chwi fod yn drallodus, fel yr heliw sydd heb ddim gobaith. Os ydym yn credu i Iesu farw at gyfodi, felly hefyd bydd Duw gydag ef yn dod â rhai a hunodd drwy Iesu. Hyn yr ydym yn ei ddweud wrthych ar air yr arglwydd, ni fyddwn ni, yr ai byw a dewir hyd dyfodiad yr arglwydd, yn rhagflaenu dim ar yr rhai sydd wedi huno. Oherwydd, pan floeddir y gorchymyn, pan fydd yr archangel yn galw ac utgorn Duw yn seinio, bydd yr arglwydd ei hun yn disgyn o'r nef. Bydd y meirw yng Nghrist yn atgyfodi yn gyntaf, ac yna byddwn ni, yr ai byw a fydd wedi ei gadael, yn cael ein cipio i fyny gyda hwy yn y cymylau, i gyfarfod ar arglwydd yn yr awyr, ac felly byddwn gyda'r arglwydd yn barhaus.
calonogwch eich gilydd felly ar geiriau hyn. Ynglŷn â'r amseroedd a'r prydiau gyfeillion, nid oes arnoch angen i neb ysgrifennu atoch, oherwydd yr ydych yn gwybod yn iawn. Mae fel lleidr yn y nos y daw dydd yr arglwydd. Pan fydd pobl yn dweud, dyma dangnefedd a diogelwch, dyna'r pryd y daw dinistyr disymwyth ar ei gwartha fel gwewyr esgor ar wraig feichiog. Ac ni fydd dim dianc iddynt. Ond, nid ydych chwi gyfeillion mewn tywyllwch, i'r dydd a'ch goddiweddyd fel lleidr. Pobl y goleuni, pobl y dydd ydych chwi oll. Nid ydym yn perthyn i'r nos nac i'r tywyllwch. Am hynny, rhaid i ni beidio â chysgu fel yr helew, ond bod yn effro a sobor. Y rai sydd yn cysgu, yn y nos maent yn cysgu, a rai sydd yn meddwi, yn y nos y maent yn meddwi. Ond, gan ein bod ni'n perthyn i'r dydd, gadewch i ni fod yn sobr, gan wisgo amdanom ffydd a chariad yn ddwyfroneg, a gobaith iachawdwriaeth yn helm. Oherwydd, nid i ddigofaint y penododd Duw ni, ond i feddu iachawdwriaeth drwy ein harglwydd Iesu Grist. Yr hwn a fi farw drosom mwyn i ni gael byw gydag ef. Pryn bynnag a'i yn effro, a'i yn cysgu y byddwn. Am hynny, calonogwch eich gilydd ac adeiladwch bob un ei gilydd fel yn wir yr ydych yn gwneud. Wel, mae'r emyn nesaf dim ond i'w gael yn y caniedydd. Felly os anghofioch chi eich caniedydd, byddwch chi'n falch o'r sgrin. 777. Oedd ffrind i fi'n dweud bod hwnna'n rhif perffaith mwyn emyn. 777. Emyn sy'n atgoffa ni bod ni'n cael mynd mewn gweddi at yr arglwydd i hun. 777 os yw'ch caniedydd gyda chi. Amen.
gwrando ar Lydia. Lydia Adams yn fyw o Slofenia. Gyntaf oll, ga jyst deud diolch yn fawr iawn am fy nghefnogi am y flwyddyn diwethaf. Mae'n golygu lot i fi bod chi yn supportio fi yn ariannol ac mewn gweddi. Achos mae wedi bod yn flwyddyn arall gwahanol, lot o newidiadau'n dod yn y tîm, ac dwi'n gwerthfawrogi eich gweddi chi lot fawr iawn. Fel mae rhai o'n chi'n gwybod, mae Brana sydd wedi bod yn arwain am y 10 mlynedd diwethaf. Yn di penderfynu bydda fe'n mynd i America i astudio. Ac da ni wedi bod yn chwilio am rywun i gymryd yr arweinyddiaeth ers dros blwyddyn, ond dwi jyst methu ffeindio neb lleol i wneud o. Felly dwi wedi cynnig byddai'n gallu arwain tan bod ni'n ffeindio rhywun lleol gallu gymryd drosodd ganddo fi. Ar un llaw mae'n gwneud sens. Dwi wedi bod yma ers hir, ers 12 mlynedd, dwi'n nabod y gwaith a dwi'n nabod y tîm. Ond ar y llaw arall, dwi'n teimlo chydig bach ar goll. Dwi ddim yn mor gyffyrddus â hynna mewn Slofin i wneud pethau swyddogol, a dwi wedi arwain tîm fel hyn o'r blaen. Ond dwi'n credu bod i wedi paratoi fi ar gyfer y cyfnod yma, a byddai'n gallu helpu gymaint o gallau tan bod ni'n ffeindio rhywun gallu gymryd drosodd. So byddai'n gwerthfawrogi eich gwyddi chi lot fawr iawn. Mae'r flwyddyn yma wedi bod yn gret. Gathon ni ar ddechrau'r blwyddyn, gathon ni encil ar gyfer yn myfyrwyr ni, ac trio ffocysu a trio cael nhw i arwain chydig bach mwy, i beidio bod mor ddibynnol arna ni, y staff. A mae hyn wedi bod yn gret gweld mewn camau bach myfyrwyr yn cymryd cyfrifoldeb. Mae un myfyrwraig yn Maribor sydd jyst ar dan, sydd yn organisio yr events yma, ac yn gwahodd pobl, ac mae'n jyst yn gret gael pobl yn dod i'r grwpiau jyst o social media neu stwff fel yna, a gweld Duw yn bendithio jyst i ymdrech nhw. Yn y grŵp i, yn anffodus, mae grwpiau jyst wedi bod yn niferoedd wedi bod yn lleihau. So plis gweddiwch. Mae'n dal eitha dibynnol yna i, a dwi ddim wedi gallu rhoi gymaint amser a fyswn ni wedi licio fydden yma iddyn nhw. So, gweddiwch a bydden nhw'n gallu cael grwpiau lle maen nhw'n arwain, a ddim mor ddibynnol yna i. Un o'r pethau dyn ni'n gobeithio fydd yn helpu fy hyn ydy, mae yna gynhadledd dwi'n helpu efo'r enw fformasiwn. Mae o'r rhan o IFIS, a mae yna lot o wledydd yn involved sydd yn mynd i anfon un neu ddau o fyfyrwyr o gwledydd nhw i treinio nhw gyd efo'i gilydd sut i arwain, sut i ddefnyddio y doniau mae Duw wedi rhoi iddyn nhw i wybod sut i arwain. So gweddiwch am y ddwy fyfyrwraig sy'n mynd o Slofenia, a bydden nhw'n gallu defnyddio'r sgiliau maen nhw'n cael ei dysgu yn Slofenia. Mae un ohonyn nhw, Nova, dwi'n gobeithio bydd hi'n gallu dod a gwneud prentisiaeth efo ni flwyddyn nesaf. Rhyw fath o relay program, lle bydda hi'n gallu dysgu sut i wneud gwaith Cristnogol. Beth yna'n gret, achos ar ôl i Brana Petra adael, mae gennym ni un person arall, Bos Jan, sydd yn Slofin, a mae gennym ni flwyddyn arall efo fo, a mae o'n mynd i adael yn haf 2025. So, hi fydd yn unig Slofin fydd gennym ni yn y tîm. So, plis gweddiwch bydd Duw yn darparu bobl Slofin i'r gwaith. Mae Olivia hefyd efo blwyddyn arall efo ni, ond y blwyddyn wedyn mae hi'n gobeithio astudio rhan amser ar y we, so fydd hi dal yn Slofenia. Ond plis gweddiwch achos da ni'n rili gweld prinder gweithwyr. Mi fydd yna un person o Australia yn dod i helpu ni o'r enw Terence. Am y ddwy fydd yn gyntaf fydd o'n methu helpu lot, bydd o jyst yn gorfod dysgu'r iaith. Gobeithio fydd o'n help yn y dyfodol. Ond prinder mawr iawn ydy jyst pobl lleol. Yn Matthew, mae'n dweud, yna meddai wrth ei ddisgyblion, mae'r cynheuaf yn fawr, ond y gweithwyr yn bryn. A dwi'n rili yn teimlo hynny. Mae yna waith i wneud yn Slofenia, lot o waith sydd yn barod i rywun dod i helpu, ond mae Duw angen anfon y gweithwyr. So gweddiwch efo fi bydd Duw yn darparu bobl i weithio ar y cynheuaf sydd yn Slofenia.
A diolch yn fawr iawn am eich gweddio dros fi hyd yma, ac edrych ymlaen i weddio. Yw problemau a anasterau, anobaith. I ni'n diolch yn bod ni yn gallu dweud, a dim ond trwy yr ysbryd glân yn goleuo yn llyged ni, mae ata ti i ni'n dod. Pwy ond o arglwydd ata ti, oherwydd gen i ti y mae geiriau y bywyd tragwyddol. Ac i ni'n diolch i ti am y ffordd yr wyt ti wedi agor i ni, ffordd gyfreithlon i droseddwyr i gael hedd a ffafor gyda Duw. Ffordd uniawn trwy waed a chymod yr arglwydd Iesu Grist. Ac ni'n cael dod, fel glywson ni'r bore yma, mewn hyder ffydd, sicrwydd o wrandawiad oherwydd y cyfan a wnes di ac yr wyt ti'n dal i wneud drosom ni fel yn harglwydd am Duw. I ni'n diolch i ti bod ni'n cael dod mewn amser o gyfyngder, mewn amser o straen, mewn amser pan bod beichiau'n drwm, ond fel glywson ni yn yr emen, i ni'n cael dod hefyd ac helpa ni i beidio anghofio a dibrysio hyn, bod ni'n cael dod pan fod popeth yn iawn, i ni'n cael dod pan bod llwyddiant a bri ar yn bywydau ni. I ni'n cael dod o arglwydd beth bynnag yw'n hoed ni. I ni'n cael dod beth bynnag yw ein amgylchiadau ni. Dod fel yr wyf o arglwydd yw yn cry ni. A'n rhyfeddod mawr heno yw fod ti'n derbyn. Fod i'n derbyn ni gyda breichiau agored, breichiau tragwyddol yn sownd ac yn dyn amdanom. Ac ni'n diolch felly am y breintiau yma. Ac yn gweddio heno wrth i ni fyfyrio eto ar dy air, y byddi di'n llefaru, y byddi di'n siarad, y byddi di'n cyfeirio ein sylw ni at rhywbeth penodol falle sydd angen arnom ni fel unigolion ac fel eglwys o arglwydd. Wrth i ni feddwl am cyfeiriad, wrth i ni meddwl am y dyfodol o arglwydd, i ni'n diolch fod y air di yn sôn am y pen draw tragwyddol ac pan fydd y cyfan yn dod i ben, i ni'n diolch o arglwydd fod ni'n cael yn cyfeirio at berson hyfryd yr arglwydd Iesu Grist. I ni'n gweddio o arglwydd y byddi di yn bendithio Lydia, i ni'n diolch am ei gweld ti, diolch am ei chynnal hi a'i chadw hi dros y blynyddoedd. A diolch yn awr am ei pherodrwydd hi i ymgymryd ag arwain y tîm. Ac i ni'n gweddio bydd hi'n cael gras arbennig i dal i sylw i bob aelod o'r tîm, y tîm gyda'i gilydd, bydd undeb ar y tîm, bydd y tîm o arglwydd yn frwdfrydig, bydd y tîm yn weddigar, ac o arglwydd wrthyn nhw weithio ymysg y myfyrwyr. Byddi di o arglwydd yn cyfrannu i'r myfyrwyr hefyd yr un bwrlwm, bwrlwm o cyrraedd i cyd myfyrwyr. Gweddio bydd rai o'r myfyrwyr yn ysgwyddo cyfrifoldebau arweinyddiaeth. I ni'n diolch i ti fod cynifer ohonom ni wedi cael cyfleoedd cynnar fel myfyrwyr i fod yn arwain a cwrdd gyda'n gilydd ac o arglwydd cael cyfle i dystiolaethu i'n cydmyfyrwyr ac fod y cyfle yna yn Slofenia o hyd. Felly o arglwydd bydd gyda Lydia, bydd gyda'r tîm ac i ni'n gweddio bydd yr holl anghenion y maen nhw'n disgwyl o arglwydd cael ei gyflawni o arglwydd y bydd i di y tu hwnt i pob disgwyl yn eu cyrraedd nhw ac yn eu cysuron nhw. I ni'n gweddio'n arbennig am y cyfle i fynd i ymuno gyda arweinwyr eraill ar draws Ewrop gyda EIFIs. I ni'n gweddio bydd y cyfarfodydd yma hefyd
yn cyfoethogi profiad nhw, bod nhw'n cael edrych at eu hwnt i Slofenia ac yn gweld gwledydd eraill a cyfleoedd eraill a dysgu gwersi eraill wrth ei gilydd. Felly o arglwydd bydd yn y canol. I ni'n gweddio o arglwydd am Lois ac am y tîm sydd yn y gellu. Ni'n gweddio o arglwydd. Eto, fod y tystiolaeth i weld yn fach ac yn ddinod, i ni'n diolch i ti o arglwydd fod un cannwyll yn y tywyllwch, yn fendith ac yn oleuni. Bydd gyda y rai sydd yn dwyn tystiolaeth wrth i bobl i feddwl am y byd llenyddol. Bydd na ddim osgoi ar y llenyddiaeth mwyaf a welodd y byd yma. Y pethau hynny sydd yn croniclo mawrion weithredoedd Duw yn y creu, yn y cadw, yn y cynnal. Ac o arglwydd y bydd pobl ddim yn anghofio y gair a wnaethbwyd yn gnawd. I ni'n gweddio dyfendith ar hynny. I ni'n gweddio eto heno o arglwydd am rai yn ystod yr wythnos yna sydd yn cael seibiant. I ni'n gweddio am Emyr a'r teulu o arglwydd y bydden nhw yn profi eto hyfrydwr cwmni i gilydd fel teulu a hefyd bydd Emyr yn cael ymlacio yn y cyfnod sybothol yma. I ni'n gweddio bydd ni'n adnewyddu i feddwl a'i ysbryd y bydd e'n cael myfyrio o arglwydd, cael mwy o amser na'r arfer felly i fyfyrio o arglwydd ar waith y weinidogaeth ac ar weledigaeth yr eglwys yn y cyfnod yma a'r blynyddoedd sydd i ddod. I ni'n gweddio am aelodau eraill fydd yr wythnos yma yn cael gwyliau ac yn gallu ymlacio o waith. I'n gweddio bydd ydi'n agos atyn nhw. I ni'n meddwl am y rai hynny o arglwydd sydd â cyfrifoldebau o arglwydd mewn lle gwaith a cyfrifoldebau o arglwydd felly yn pwyso arnyn nhw. Bydd ydi eto yn helpu iddyn nhw i bwyso arna ti sy'n dal y pwysau i gyd. Ni'n gweddio am eraill sydd yn methu bod yn bresennol rai oherwydd o arglwydd amgylchiadau corff a meddwl, gysbryd ac i ni'n gweddio drostyn nhw. Ni'n arbennig o arglwydd yn cyflwyno selwyn i ti'r wythnos yma wrth iddo fe gyrraedd o arglwydd cyfnod pwysig yn ei fywyd, yn gallu edrych yn ôl dros 90 o flynyddoedd a fod ti wedi bod yn ffyddlon. Ac i ni'n gweddio o arglwydd y bydd ydi'n amgylchynu selwyn a beryl a'r teulu wrth nhw ddathlu dy ffyddlondeb di a bydd ydi o arglwydd yn derbyn y clod. Arglwydd ti bia blynyddoedd yn bywydau ni, yn dy law y maif amseroedd, ti sy'n trefnu'r cyfan oll. Ac i ni'n gweddio byddwn ni o arglwydd yn ystyried pob dydd yn rodd o ddiwrth i ti. Ac y byddi di o arglwydd yn helpu ni. I ni'n diolch eto am clywed y bore yma o arglwydd pan bod na bechod, pan bod na byau, pan fod na trosedd o arglwydd, pa mor ddwfwn bynnag fo'r pydew i ni di syrthio iddo. Dy fod ti a'r grym, a'r nerth, y gallu a'r dymuniad i godi ni eto ar yn traed, i'n dwy ni o'r pydew dwfn, a'n gosod ni a hwylio a'n cerddediad ni. O arglwydd, derbyn felly y diolch, y mawl a'r clod yn enw Iesu Grist. Amen. Wel, i ni'n ymwybodol bod ni'n ddyledus i hwn a'r llall yn y bywydau ni, ond dyledwr i ras ydw i fi. Ni'n codi felly i gofio hynny gyda'n gilydd. Dale, Dori, Asa, Dwi, Vi.
Wel, wythnos nesaf yn Steddfod yr Urdd, neu'r wythnos yma yn Steddfod yr Urdd, mae'n debyg bydd cyfle i brynu siwmper llachar gyda'r geiriau arno fe gobaith Cymru. Hwna sy'n fawr, ac wedyn ar y gwylod mae'r Urdd. Wel, nid dyma'r fan ar lle i drafod a maintioli cyfraniad yr Urdd i Gymru. Ond gobaith Cymru. Ydy gobaith Cymru mewn unrhyw fudiad? Ydy gobaith Cymru mewn unrhyw sefydliad? Mewn unrhyw berson? A mae gyda ni lot o bobl a phersonau sydd yn dipyn o legends. Ond, wrth ddarllen y Beibl, gobaith penna yr eglwys yw nid yr eglwys ei hun. Deheuad disgwyl pob Cristion, beth sydd yn cynnal ni i ddyfal barhau ac ymroi yn ddiwyd yw mae'r arglwydd Iesu Grist yn dod yn ôl. Dyma'r ifent, dyma'r digwyddiad a dyma'r cyhoeddiad sy'n cael ei wneud yn yr adnodau yma welson ni yn Thessaloniaid. Ar ddechrau'r mis, chi'n cofio, o'n i fyna gyda'r disgyblion, yr arglwydd Iesu Grist yn mynd yn ôl i'r nef, ac fe glywodd y disgyblion y geiriau cysurlon gan yr angylion wir Galilea, pam yr ydych yn sefyll yn edrych tua'r nef. Bydd yr Iesu hwn sydd wedi ei gymryd i fyny oddi wrth eich i'r nef yn dod yn yr un modd ag y gwelsoch ef yn myned i'r nef. Dwi'n cofio'r darlun fod cwmwl wedi dod, a fe gysyn ni'n cyfeirio at y ffaith fod y cwmwl fel arfer yn dynodi presenoldeb Duw. A nifer o bregethwyr ac o esbonwyr wedi mynd yn ôl i weld fod y cwmwl yn debyg i ryw fath o gerbyd, cerbyd yn dwyn y brenin adref. Wel, mi fydd e'n dod eto ar gymylau'r nef. Dyma cysur, dyma gobaith mawr y saint. Fe ganon ni'n bore yma yn do, eiriol y mai, esgyn yn ôl i'r nef, yno mae e'n eiriol. A'r pennill ola ac yna, caf fod gydag ef. Dyma gobaith, dyma disgwyl a chysur mawr y Cristion. Yn y darlleniad fan hyn, mae Paul yn cysuro saint eglwys Thessalonica. Wrth ddatgan, yn sicr, bydd utgorn, Duw yn seinio. Y bore yma, oedd cloch dy fi flan y plant, a fi'n credu wythnos diwetha, cloch hyd yn oed fan hyn yn y pwlpit. Meddylus i am funud tybed a os na unrhyw un sydd yn gallu chwythu utgorn yn ein plith ni. Cael yn hatgoffa, fydd na dydd yn dod, fydd yr utgorn yn canu. Bydd yr arglwydd ei hun yn disgyn o'r nef. Tra roedd yr arglwydd Iesu gyda'r disgyblion ar y ddeiar, fe nath ei atgoffa nhw o'r ffaith bod e'n mynd i ddod yn ôl. Y mae mab y dyn a'r ddyfod yng ngogoniant ei dad gyda'i angylion. Ac yna fe dal i bob un yn ôl ei ymddygiad. Oherwydd fel y mae'r fellten yn dod o'r dwyrain ac yn goleio hyd at y gorllewin, felly y bydd dyfodiad mab y dyn. Fe welwch fab y dyn yn eistedd ar ddehaelawr gallu ac yn dyfod gyda chymylau'r nef. Mae gan yr apostol Paul, pan bod e'n ysgrifennu mwy nag un ymadrodd, ond yr ymadrodd yma, ei ymddangosiad ef. Fel petai chi'n disgwyl i ddrama fawr i ddechrau, ac mae'r llenni yn agor, ac mae yna ymddangosiad, cymeriad, lle, ac mae'r ereithiau mawr y ddrama'n dechrau. Wel, mae drama mwyaf Duw, bod yna ddramau mawr wedi bod, yn hanes y creu a'r cynnal a'r cadw
holl gymeriadau ni'n gweld ar lwyfan hanes, mae'r drama fawr eto i ddod. Ac nid y diwedd, i'n meddwl am y diwedd yn dyn ni, ond y diwedd a wedyn ni, mae yna ddechrau eto, dechrau nef a deiar newydd. Dyma un o ddisgwyliadau mawr y proffwydi, Jeremiah, Ezekiel ac Eseia. Mae Paul yn sôn wrth Timotheus am bawb sydd yn caru ei ymddangosiad. Mae e'n cyniwau rhyw gariad yng nghalonau'r saint, wedi yr arglwydd Iesu Grist yn mynd i ddod yn ôl. Wrth gwrs, llyfr datguddiad sydd yn datgan wele y mae'n dyfod gyda'r cymylau. Bydd pob llyged yn ei weld a rhai ei trywanodd, a bydd holl dylwythau'r ddeiar yn galaru o'i blegyd ef. Boed felly, amen. My fi yw alfa ac omega, medd yr arglwydd yw. Yr hwn sydd, a'r hwn oedd, a'r hwn sydd i ddod, yr holl alluog. Ac wedyn ar ddiwedd y Beibl, ar ddiwedd llyfr datguddiad, dyma'r hiraeth, dyma'r disgwyl. Mae'r arglwydd Iesu Grist yn cyflwyno i Iowan ei hun. Wele yr wyf yn dod yn fuan am gwobr gyda mi, i'w roi i bob un yn ôl ei weithredoedd. Mae fi yw'r alfa, y dechrau. Mae fi yw'r omega, cyntaf ar olaf, y dechrau a'r diwedd. Yr wyf fi Iesu wedi anfon fy angel i dystiolaethu am y pethau hyn i chwi ar gyfer yr eglwysi. Oedd yr eglwysi, cyfnod y Testament Newydd, nifer ohonyn nhw o dan bwysau erledigaeth. A dyma'r arglwydd Iesu Grist yn dweud, mae fi yw greiddyn heliogaeth Dafydd, seren ddisglair y bore. Mae'r ysbryd a'r briodferch yn uno ac yn dweud, tyrd, a'r sawl sy'n clywed, dyweded yntau, tyrd, y sawl sy'n sychedig, deied ymlaen, y sawl sydd yn dymuno derbyn dŵr y bywyd yn rodd. Ac wedyn ni, mae Iowan, ar ôl clywed y cyfan yma i gyd, beth yw ei ddymuniad mawr e? Cael mynd yn ôl, dychen nhw unidogaeth eto, cael gweld hyn a'r llall nag e, tyrd. Tyrd, amen, tyrd arglwydd Iesu. Wel, dyma'r disgwyl, dyma'r hiraeth Cristnogion y Testament Newydd, ac i ni am aros ac oedi dros y darn bach yma yn Thessaloniad heno. A nodi dau beth. Nodi yn gyntaf fod na galondyd. Mae na galondyd o'r athrawiaeth ac o'r dysgeidiaeth hyfryd yma. Ac yn ail fod na gyngor i ni, cyngor ymarferol i fyw. Calondyd, a nid fi sydd wedi cydio'r gair o nunlle, mae'r gair yn y testun yn dywe, 1 Thessaloniad 4, 18. Calonogwch eich gilydd felly ar geiriau hyn, sef y geiriau mae wedi ysgrifennu am sut a pryd a beth fydd yn digwydd yn ail ddyfodiad yr arglwydd Iesu Grist. Ac wedyn, ar ddiwedd yr rhan ddarllenes i, 1 Thessaloniad 5, 11, am hynny, calonogwch eich gilydd ac adeiladwch bob un eich gilydd fel yn wir yr ydych yn gwneud. Hynny yw, mae yna braint, ond mae yna ddyletswydd arno ni hefyd i helpu'n gilydd yn yr union mater yma. Calonogi oherwydd allwn ni fynd yn ddigalon. Mae'n bosib dyna beth oedd wedi digwydd yn y fan hyn. Roedd digalondyd wedi dod ac yn y cyd-destun, felly dechrau'r drafodaeth yma, roedd rai yn colli i anwyliad. Roedd y Cristnogion cynnar a'r llygad dystion cynnar yn dechrau marw un ac un. Mae profiad marwolaeth, colli anwyliad yn ran anatod o'n ffydd ac o'n byw fel Cristnogion. Ac fydde rai ohonyn yn digaloni ac yn meddwl, wel,
oedden ni'n meddwl, bydden ni'n cael gweld yr arglwydd Iesu Grist yn dod. Bydd e'n dod, wel, o le ni'n sefyll, mae dros 2000 o flynyddoedd wedi mynd, a dod dal ddim wedi dod yn ôl. Ond calonogwch eich gilydd. Yn yr hen gyfeithiad William Morgan, diddenwch eich gilydd. Wedyn ni cyfeithiad arall, cysurwch eich gilydd. Mae angen cysur, mae angen calonogi yn gilydd. A'r gair arall yn y cyd-destun yma yw adeiladu yn gilydd. Mae yna ddigon o bethau sydd yn dymchwel yn ffydd ni. Mae yna digon o bethau sydd yn ymosodiad ar yn ffydd ni. Ac ni'n gwybod fod diriwiad Cristnogol o'n cwmpas ni. Ond i chi fel eglwys yn Thessalonica, calonogwch, anogwch, cysurwch, adeiladwch, a chi'n sylwi'r pwyslais fan hyn ar y gymuned ac ar y gymdeithas Cristnogol. Mae angen i chi fod gyda'ch gilydd mwyn i chi galonogi eich gilydd yn y fan hyn. Fe fydde yr eglwysi yma wrth gwrs yn dal i fyw yn sôn ac yn sŵn a sain yr atgyfodiad buddigoliaethus nath Iesu Grist ei hun gyflawni. Roedd yr arglwydd Iesu Grist wedi atgyfodi o'r bedd. Mae'n siŵr fod na ddegawdau o gysur, bod na canrifoedd siŵr o fod le roedden nhw'n meddwl am hynny. Yn wir, mae'r eglwys yn cael ei atgoffa o ddydd yr arglwydd, dydd yr atgyfodiad. Dyma beth yw heddi, ni'n dechrau'r wythnos, dydd yr arglwydd. Aeth y saboth a'r dydd, y gorffwys a'r buddigoliaeth yn un. Felly atgoffwch eich hunain, defnyddiwch yr sabothau, dydd Sul, dydd atgyfodiad yr arglwydd. Ond, fel wedi dweud, roedd ei hanwyliad hwy yn marw fel pawb arall. Beth am yr atgyfodiad te, a beth am yr addewid o fywyd tragwyddol? Doedd e ddim yn edrych fel petai'n newyddion da pan ni'n colli'n hanwyliad. Wel, beth mae Paul yn delio gyda yn y fan hyn yw union amserlen, timeline, os liciwch chi, yr arglwydd ei hun. Mae'n dangos dau beth, a hynny ar sail atgyfodiad ac ailddyfodiad yr arglwydd Iesu Grist. Dyna ffordd mae'n meddwl, os liciwch chi, yn hanesyddol. Mae Iesu Grist wedi codio'r bedd, i ni'n gwybod yn y cyfamser, wedi mynd yn ôl i'r nef, cael ei ddyrchafu, eiriol, Comisiwn Mawr, Pentecost, ond mae'n dod yn ôl. A dyma'r timeline mawr, dyma'r pethau mawr. Ac mae'n dweud dau beth o leian diwe, adnod 14. Os yw'r arglwydd Iesu Grist wedi cael ei atgyfodi, pan fydd e'n dod yn ôl, fydd Iesu, adnod 14, yn atgyfodi pob un o'i blant hefyd. Yn yr un ffordd bod wedi atgyfodi, mae nhw hefyd yn mynd i cael ei atgyfodi o'r bedd. Ac yn ymuno, yn wir, nhw fydd osgordd, y dyrfa hardd sydd yn dod gydag ef o'r nef. Bydd ddim un ohonyn nhw ar goll. Mae pob un yn mynd i cael ei gadw a'i gynnal, ac yn wir, mae yna ddiogelu fel petai dros i cyrff a'i llwch nhw yn y bedd. Fydd yna ddyrfa hardd a neirif o goneddus rhyw ddydd. Mae Paul am i'r Thessaloniad i wybod hynny. Pan ych chi'n troi ffwrdd weithiau, ac mae'r awr olaf wedi dod, ych chi wedi gosod eich hanwyliad yn y bedd, ac ych chi'n troi ffwrdd, i'n meddwl, beth sy'n digwydd nawr bellach? Wel, aros i ni, tan y dydd mawr. Mae'n debyg oedd y parch Dennis Young ddim yn hoff o sôn am gladdu Cristnogion. I ni yma gyfeillion i plannu i ni. Ac mae yna syniad yn y fan hyn yn dos, i ni'n plannu'n anwyliad. Ac fel i chi wedi plannu bylb neu plannu hedyn, i chi'n disgwyl gweld, mae
Mae yna gerdd yn does, oll yna i gynnau gwynion ac arau newydd wedd yn debyg i ddeu harglwydd pan ddaw i lan, pan bydden nhw'n dod i lan o'r bedd. Mae'n bwysig bod ni ddim yn colli y dimensiwn yma. Wyn i yn ail, bydd pawb yn un a chytun. Nid yn unig yr anwyliad sydd wedi marw fydd yn dod yn ôl, ond byddwn ni hefyd y rai sydd ar ôl. Byddwn ni hefyd y rai sydd ar ôl yn rannu yr un profiad gogoneddus o gael cyrff newydd. Bydd y meirw yn gyntaf yn atgyfodi, ond bydd y byw hefyd yn cael ei cipio. Ond sylwch y reality mawr, bydd y profiad ddim yn wahanol, mae'r profiad yn un, fel y byddwn ni, geiriau'r testun yw, gydag ef. Cael bod gydag ef. Byddwn ni gydag ef, a byddwn ni gydag ef am dragwyddoldeb yng nghwmni a chymdeithas yr arglwydd Iesu. Bydd y capten a'r tîm, bydda'r tîm yn y bedd neu'r tîm, rhan o'r tîm yn fyw, bydd pawb yn cael ei uno yn y weithred yma. Ac wrth gwrs, pen y daith, gydag ef, gyda'r arglwydd yn barhaus, am byth. Pan bod Paul yn ysgrifennu at y Corinthiaid, ac yn trin yr un materion, mae e'n defnyddio darlun hyfryd, darlun o fyd gwaith, yn wir i union waith ef. Roedd Paul yn wneithurwr pebyll. Ac mae Paul yn dweud hyn, gwyddom, os tynnu'r i lawr y babell ddeiarol hon yr ydym yn byw ynddi. A os Sir Aberteifi, fe fydd yn digwydd, pan mae'n digwydd, byddai'n cael ei dynnu lawr. Ac ych chi'n teimlo falle rai ohonoch chi, wel, ni'n gwybod am y tynnu lawr yma. Os bydd y babell ddeiarol hon i ni'n byw ynddi'n cael ei dynnu lawr, mae gennym adeilad oddi wrth ddiw. Ti, nid o waith llaw, ond un sydd yn dragwyddol yn y nef. Yma yn wir yr ydym yn ocheneidio. Clywsom am yr ocheneidio bore yma yn Rhufeinied 8. I ni'n ocheneidio yn ein hiraeth am gael yn harwisgo ar corff o'r nef sydd i fod yn gartref i ni. O'n gwisgo felly, ni chair mae honnom yn noeth, oherwydd yr ydym ni sydd yn y babell hon yn ochneidio dan ein baich, nid ein bod am ymddiosg, ond yn hytrach ein harwisgo, mwyn i'r hyn sydd farwol gael ei lyncu gan fywyd. Mae Paul yn gweld yr ail ddyfodiad yn y trefn yna bod yr hyn i gyd yn mynd i ddigwydd. Mae'n debyg fod rhywun wedi dweud wrth C.S. Lewis unwaith, oh, that's all pie in the sky. It's all pie in the sky. A fe atebodd yr athrylydd C.S. Lewis, mae'n debyg, I love a good pie. I'm feasting. I'm feasting. Rwy'n amborthu, rwy'n calonogi'n hun, rwy'n bwyta ac yfed y gobaith mawr yma. Nawr, ydy hwn yn gysur i ni? I ni'n trafod reality, ynddi ni? I ni'n trafod reality, byddwn ni ddim yma am byth. Beth sy'n digwydd? Wel, mae'r claddu, mae'r corff yn cael ei osod, cael ei blannu, ond fydd y corff yn atgyfodi ar sail atgyfodiad yr arglwydd Iesu Grist, a'r ail ddyfodiad bydd yn dod a reality mawr yma i fod. Cysurwch, calonogwch eich gilydd yn hyn. Mae'r pethau i ni'n ei gredu yn rhoi gobaith mawr i ni. Ond mae Paul yn mynd ymlaen wedyn ni yn y 5 bennod i sôn, os liciwch chi, am y cyngor. Mae yna cyngor ymarferol gan yr apostol ynglwm â disgwyl ail ddyfodiad yr arglwydd Iesu Grist. Mae'r ffordd yn ni'n byw, mae'r ffordd yn ni'n ymagweddu at fywyd, ac at hanes, ac at diwedd hanes. Y ffordd yn ni'n
ym y gweddi yn llifo o'r gobaith yma. Mae pen y daith yn lliwio popeth. Mae yna rai bobl yn mynd i lefydd, yn dyn nhw. Maen nhw wedi mynd i lefydd yr wythnos yma. Ac felly maen nhw wedi gorfod pacio, maen nhw wedi gorfod trefnu, maen nhw wedi gorfod meddwl ac ystyried. Wel, i ni'n mynd i fan hyn. Dyma pen y daith, wedyn ni, fyddwn ni yma, wythnos, bythefnos, mis, neu beth bynnag. Hynny yw, mae'r lle maen nhw'n mynd iddo, a'r ffordd maen nhw'n ei gyrraedd wedi lliwio cymaint o'i trefniadau nhw. Wel, mae Paul yn dweud, mae rhaid i ni, yn gyntaf, gadael i'r gobeith yma i liwio ein persbectif ni ar yr amseroedd a'r prydiau. Hynny yw amser a thymor Duw. Y mae tymor i bob peth, amser i bob gorchwyl dan y nef. A mae'r Beibl yn sôn yn diwe am gyflawnder yr amseroedd. Yng nghyflawnder yr amseroedd, daeth Iesu Grist, gyntaf yn faban. Yng nghyflawnder yr amser, 33 mlynedd o'i fywyd, mi aeth e'r groes. Yng nghyflawnder yr amser daeth ar addewid, welodd Job, mi o'n fod ymrynwr yn fyw, daeth y cyflawnder hwnnw. Wedyn ni, y cyflawnder mawr, yr ail ddyfodiad. Mae'r Beibl yn dweutho ni fod hyd yn oed y byd Cristnogol, y byd anghristnogol, hyd yn oed y byd anghristnogol yn dweud cyn Crist ac ar ôl Crist. Chi'n mynd i brynu papur newydd, os ych chi'n dal i wneud y fath beth, ac mae'r dyddiad yna. Ac mae'r dyddiad yna, fod y papur newydd a'i berchnogion a'i ysgrifenwyr i gyd felly yn hollol ddiddiw, yn hollol baganaeth ac yn ddigred, mae yna gydnabyddiaeth. Mae amser, fel hyn mae amser yn llifo, cyn Crist ac ar ôl Crist. Mae yna ddyddiad arbennig. Wel, i'r Cristion, mae yna ddyddiad. I ni ddim yn gwybod am yr union dyddiad, ond mae yna ddydd yn dod. Ac mae'n lliwio'n bywydau ni. Ni'n byw yn y goleuni hyfryd yma. Pan bod Paul yn sôn am terfyn amser, dydd yr arglwydd, yr ail ddyfodiad, mae'n sôn am y pethau hynny sydd yn nodweddu. Ac un o'r pethau mae'n delio yn y bumed adnod yw, hyd yn oed i ni fel Cristnogion, fydd na sydynrwydd. Fydd na sydynrwydd. Y darlun yw fel lleidyr. Chi ddim yn mynd, gobeithio i'r gwely hyn a gweud, wel, falle bod chi'n dweud ambell i beth, mae rhaid ni cofio fod drws y cefn ar gau, fod y ffenest yma ar gau, fod y car ar gau, achos mae yna ladron diben draw yma yn y ddinas. Ond fel arfer, chi'n mynd i'r gwely, a chi ddim yn meddwl, wel, mae lleidyr yn mynd i ddod hyn, ond llai beth cysgu. Chi'n cysgu yn hywelwch, mae'r arglwydd yn gofalu amdano ni. Ond mae'r lleidyr yn y nos. Ac fel hyn, fydd y dydd yn ymddangos i ni. Nid trychineb hinsawdd nag unrhyw trychineb dynol naturiol arall fydd yn terfynu amser. Ond a talnod llawn a'r awdur mawr i hun. Mae yna ddarluniau eraill yn y benod yma, lle mae yna dywyllwch, mae yna nos, mae yna ole dydd, poenau graig yn esgor, gobaith, nid galar, yn lliwio bywydau y saint yn y fan hyn. A'r cyngor mawr yw hyn, byddwch yn effro. I ni'n effro i ambell i ddigwyddiad yn dyn ni. I ni'n effro i ambell darn o wybodaeth. Wel, byddwch yn effro yn yr ystyr yma, disgwyl, gobaith yn eich calon chi. Y galwad a'r chyngor penodol yn y fan hyn yw i beidio i fod yn sobr. I ni'n byw yn gyfrifol fel Cristnogion. A mae yna rhywbeth hynod hardd arall, yr wythfed adnod. Ond gan ein bod ni'n perthyn i'r dydd, gadewch i ni fod yn sobor, ac wedyn ni, dyma'r wisg. Pa fath o gwisg sydd gyda'r Cristion? Wel, gwisgwch amdano'ch ffydd
a chariad yn ddwyfroneg, a gobaith yr iachawdwriaeth yn helm. Y darlun yna fan hyn yw o'r milwr. A mae'n debyg roedd pob milwr Rufeinig yn cael ei ddysgu, efallai mai heddi yw'r diwrnod fydd Cesar yn dod i wneud inspection. Chi'n cael arolwg weithiau yn yr ysgol, yndych chi, mae'r arolygwyr yn cyrraedd. Wel, mae'n debyg bod y milwyr Rufeinwyr yn dweud, cofiwch bod chi'n gwisgo popeth yn daclus, a lle Alexander fod yn galw heibio heddi. Mae yna stori yn does am Alexander yn mynd i arolygu i fyddinoedd. Ac mae'n sefyll o flaen un milwr ac yn dweutho fe, beth sy'n bod? Mae'n dweud, beth? Does dim sglaen ar y ddwyfroneg. Mae'r helmed yn gam. Mae'r waiwffon ddim wedi cael ei bolisio. A mae'r esgidiau di. Mae'r sandals am dy drad di'n drychinebus. Beth oedd enw di? Medde'r milwr Alexander. Mae Alexander yn edrych arno fe. Wel, mae eisiau ti fyw lan i'r enw sydd arna ti. A dyma'r darlun yn y fan hyn. Yr arglwydd Iesu Grist yw'r capten. Beth i ni fod i wisgo? Mae yna brwydyr y ffydd. Ac i ni'n disgwyl am y dydd da'r capten mawr yn ôl. Wel, gwisgwch amdano'ch ffydd, cariad yn ddwyfroneg, yn y frwydr. Nawr, beth yw'r peth mwyaf allwn ni ddweud am ffydd? Wel, y peth mwyaf allwn ni ddweud am ffydd, wrth gwrs, yw gwrthrych ffydd. Rwy'ch chi fynd i drafod ffydd, manylion ffydd ac yn y blaen, ond y peth mawr yw, beth mae ffydd yn eich galluogi chi i weld. Dyna ni ddweithwch chi heno beth yw pris y sbectol yma, bod fi wedi anghofio. Alle rhywun ddweithwch chi rhywbeth am y sbectol, gwydyr arbennig sydd yn y sbectol, ond y peth mwyaf yw beth i fi'n gweld trwy'r sbectol. Beth mae'r sbectol yma'n galluogi fi i weld. A dyna ffydd. Rwy'n gweled bob dydd. Mae gwerthfawr yw ffydd. Oherwydd mae ffydd yn sianelu'n meddwl ni ar yr arglwydd. Yn hanes yr eglwys, mae'n flin dweud hyn yn dweud. Mae'r trafodaeth a'r anghytuno am yr ail ddyfodiad, pryd, lle, y 1000 flwydd, y cipio, mae wedi rannu'r eglwys, a pobl falle wedi colli'r peth mawr i gyd. Y peth mawr am yr ail ddyfodiad yw, mae e'n dod nôl. Mae'r arglwydd Iesu Grist yn ymddangos. Di ni ddim yn gwybod yr union amser. Mae yn rhyfedd yn dweud bod Iesu Grist ei hun yn dweud bod ddim ar wybodaeth fel mab y dyn am yr awr fydde'n dod yn ôl. Dyw e ddim wedi clywed y gorchymyn wrth ei dad eto. A bod ni wedyn ni ar y ddeiar, yr eglwysi ar y ddeiar, ac hyd yn oed arweinwyr a diwynyddion, dyw e ddim yn gwybod yr amser ar fryd, ond maen nhw wedi mynd ati i sôn am yr amser ar pryd. Meddai Paul yn y fan hyn, gwisgwch ffydd. Hynny yw, cadwch ar llyged ar yr arglwydd Iesu Grist. Pidwch mynd i ymboeni am y manylion a'r materion, yn enwedig y materion hynny fydd yn eich rannu chi ac yn eich rwygo chi fel fy mhlant. Ffydd yn yr arglwydd Iesu. Meddai un dywynydd, dyna gyd yw ffydd, yw edrych ar yr Iesu a dod i un cam o flaen y llall. Un dydd, fy arglwydd, un dydd, ffydd. Ac wedyn ni cariad. Cariad yn y fan hyn, calanogwch eich gilydd, cariad at eich gilydd, cariad at yr arglwydd Iesu, ac wedyn ni gobaith iachawdwriaeth. I ni wedi cael profi'r iachawdwriaeth, i ni wedi cael blas ar yr iachawdwriaeth, i ni'n ymwybodol o gynhaliaeth yr iachawdwriaeth, ond mae phen draw hi ddim eto wedi dod. I chi'n disgwyl am ddiwedd yr iachawdwriaeth, sef cael bod gydag ef, panel y byd ar dan ac edrych yn ei hyfrydwydd. Dyma ddiwedd yr iachawdwriaeth. A pidwch esgeuluso yr edrych, y ffydd, y cariad a'r gobaith yma. Yr unweddau hardd, triphlyg yma, ffydd, gobaith a chariad. A'r iachawdwriaeth ei hun yn atgoffa ni
fod dydd mawr yr arglwydd eto i ddod. Ac ych chi'n sylwi yn y fan hyn, yr hwn a fi farw trosoch, yr hwn a atgyfodwyd eich mwyn. Ac mae hynny'n golygu bod chi'n mynd i fyw fel beth, plant y goleuni. Mae yna rhywbeth gwahanol am eich byw chi. Mae yna rhywbeth gwahanol am eich sgwrs chi. Mae yna rhywbeth gwahanol am eich agwedd chi. Ac mae Paul yn tynnu hwn i gyd at i ben yn dweud ac yn dweud calonogwch eich gilydd, adeiladwch bob un eich gilydd fel yn wir yr ydych yn gwneud. Mae'n hyfryd darllen yn dweud ar y minwyr ac yn mynd i ganu un o emynau mawr Pantycelyn. Oedd ei yna'n byw ac yn gweithio yn llefurio Pantycelyn, Llanymddyfri a'r Cylch, ond oedd Pantycelyn yn disgwyl. A dyma'r disgwyl. Wyle. Mae'n mynd i ddod rhyw bryd. Wyle'n dyfod ar y cwmwl. Mawr yw'r enw sy'n iddo nawr. Ar ei fraich ac ar ei forddwyd yr ysgrifennwyd ef i lawr. Halleluia. A beth oedd yn mynd i ddigwydd yn Pantycelyn, bethau'r arglwydd wedi dod yn ôl, wel bydd yna groeso iddo fe. Mae'n siŵr bod Pantycelyn wedi croesawu degau, cannoedd o bobl i'r hen ffermdy, ond croeso a ddwy'n oen. 1000 o filoedd, myrddiennau, o gwmpaeni hardd ei gwedd. Yr eglwys yn cael ei grynhoi at ei gilydd, yr eglwys yn y nef ac ar y ddeiar. Wylaf draw yn codi i fyny, i'w gyfarfod ef o'r bedd. Darfu galar, dyma iachawdwriaeth lawn. Roedd e'n deall, mae'r iachawdwriaeth nawr, ond mae iachawdwriaeth lawn. Nid oes yno gofio beiau, dim ond llawn fyddaiant rad. Poena'r groes a grym y cariad ar unweddau maeth y gwaed. Darfu trystwch, daeth llawenydd yn ei le. Wel, cyn i ni ganu, gadewch i ni weddio. O arglwydd ein Duw, i ni'n creaduried byd amser, a weithiau mae'n meddwl ni, a'n serchiadau ni, a'n dymuniadau ni yn gaeth i fyd amser. O arglwydd, cod ein golwg ni eto, uwch cymylau amser, cod ein golwg ni uwch gyfidiau a beichiau amser i weld yr arglwydd Iesu ei hun, i brofi mwy a mwy o gwmni yr arglwydd, i'w garu ac i gael mwy a mwy o obaith, gobaith bywiol. Y bydd un dydd yn dod yn ôl, ac o arglwydd fod y llwybr yn anodd ac yn faith, i ni'n diolch fod i phen draw hi yn wir yn y nef ei hun, ac o'r nef yna bydde di ryw dydd yn dod yn ôl. Arglwydd falle bod yna ryw rai heno ddim eto'n credu y peth yma, ac fydd y dydd ddim yn obeithlon i bawb. O arglwydd fydd e'n ddydd o ddychryn, yn ddydd o wai a gofid, ond o arglwydd gellid dianc rhag y cyfan yna i gredu heno, i ymafael heno yn yr iachawdwriaeth sydd yn Iesu Grist, i ddod i nabod yr arglwydd yn frenin ac yn dduw ar yn bywydau ni, ac y bydd gobaith yn lliwio yn cerddediad ni, bydd gobaith yng nghanol yn bywyd ni, wrth erbyn yr arglwydd Iesu. Amen. Wel, 680 os ych chi'n defnyddio'r llyfr ymynau, Welen dyfod ar y cwmwl.
di o arglwydd ein Duw. Hyd nes y dydd y byddi di yn ein galw ni neu yn dod o'r nef yn yr ail ddyfodiad. Mae na ras, gras ein harglwydd Iesu Grist. Mae na gariad, cariad Duw y Tad, ac mae na cymdeithas yr ysbryd glân. Gad i ni brofi o arglwydd y bendithion mawr yma, ein lles ac dy ogoniant di. Amen.